Tam sim no pais nkag sub. Tseem twb tsis tau tag, ib teg phiab no. Muab taws thau rau ib pliag mam li pais nkag sub los mam li pais pib dua. Es cas ho tsis cia es kav liam pais nkag sub los mam los kiag. Ces muab npo cia ces, muab npo cia ib pliag mam li rov los muab kib dua. Ho yog tias tsis kib lawm los ces Hauv xyoo tas los no peb ua thaum nkag sub no tseem ib qho ho muaj ib niag ntxhais pais yuav lwm xeem tab sis nws tuaj kib. Laib tag. Es nram peb lawv nyob thiab a. Cov lwm xeem ces lawv txhob mus nkag sub ces lawv yog cov tawm pais yuav lwm xeem lawm ces lawv tuaj pab ua hauj lwm li no. Lawv tuaj pab ua hauj lwm li no ces Koj pais, lawv nyob hauv no ib pliag lawv thiaj muab qhob noom npua thiab pom, ib pliag lawv los cais qhob noom. Los nrog npam hoob nyob tom no, nrog npam hoob puab nyob no. Nyob tom ib pliag lawv muab kiag li lawv ab mus tag no. Koj saib pliag lawv yaij kiag li no, yog me ab no noj lawm. Nws tawm rau nraud, nws mas tsis kam nyob no li. Tsuag tsuag meb los meb tus tub tsis kam los. Cov poj laus lawv tsis los. Twb muab thau taws ces nyob nws hauv. Ab, nyob twg tom ub ub no, nyob tom ub tod. Txab tus tus, tsis yog yom Hmoob Muas. Poj laus nkawd tas tsis pub nkag. Ab, hnub pas nyob peg ub peg peg peb los muab taum ab hnub no. Phib ho kaj ntug tag kis kaj, xab ntuj tag kis ntxub tag kis hnub. Pom tsis nyob huv hnub yog los qab caug li ke nyob huv. Ntxawm los, tej ko ib pliag mus saib. Twb yog txhob tsis muab taws thau kom ho kub mas. Phib ho kaj ntug tag kis kaj, Twb muab suav tag rau nej rauv, ib pliag mas rauv. Mas peb tuaj lub hu tau sub nas sub txiv tawm li plaws luag. Phem ho ho kaj ntug taag kis kaaj, xaa ntuj taag kis ntub taag kis nuav, qhov tsib nyob huv sub yog siv yim nyob huv sub. Hu tau, peb tuaj lub hu tau sub nas sub txiv tawm li plaws luag. Phem ho ho kaj ntug taag kis kaaj, xaa ntuj taag kis ntub taag kis nuav, qhov tsib nyob ceeb xub yog siv yim nkauj mos, qhov nim nkauj kaab ntsuag nyob ceeb xub ceeb sim zog tau txuj txuj laj. Ceeb tau sub nas sub txiv lub chaw txoj hmob sab. Phem ho ho kaj ntug taag kis kaaj, xaa ntuj taag kis ntub taag kis nuav, qhov tsib nyob ceeb xub yog siv yim nkauj mos, qhov nim nkauj kaab ntsuag nyob ceeb xub ceeb sim zog tau txuj txuj laj. Phem ho ho kaj ntug taag kis kaaj, xaa ntuj taag kis ntub taag kis nuav, nplooj ncees nyob nplooj ncees toj roob nplooj roob. Taag kis nuav siv yim muab nplooj ncees coj lug ua sub nas sub txiv lub chaw poob. Phem ho ho kaj ntug taag kis kaaj, xaa ntuj taag kis ntub taag kis nuav, nplooj toog nyob nplooj toog toj roob nyob plaws taag kis nuav, siv yim muab nplooj toog coj lug ua puj sub lub chaw tsaws. Me tub tsis tau ntxuav quav ne, me ces mas ntxuav quav thiab tau. Ntawm muaj pov muab me ab los pua koj sawv ntsuag xwb. Ab Maij nyob nrad ne, Ab Maij nyob hauv tsev os. Koj mus nram hlob Xwm ne, hlob Xwm quaj Ab Maij puag nrad. Koj mas nyob qhov no pes rau xav ib tug thiab, ib tug qhov mus cas Ab Maij nyob hauv. Ab Maij los nyob no ib pliag los yais qhob noom ne, ib peb tus yawm ua tau li, ib tug qhob noom ntau no los yog peb txais qhob noom mas. Koj puas txais mas? Muab xav taws tshaj plaws li. Muab thaiv los no. Pom pom nyiaj ces pom nyiaj. Yus tsis pom nws tes yus pom nyiaj zoo zoo yam. Tej tshoob coj mus rua, coj mus rua qaum ntuj nrua rua naj coj mus ntxag txaj ub. Yog coj mus rua toj pob kws toj txhub neeg lug kws neeg ntub. Coj mus rua suav tawg kom suav tawg kub, kom ib cuab kwv tij vim qhov ncauj, naj tub txiv qhov nyuag, cuaj tsib kaum rau tug. Noj qhau quas lag tuaj ntawm ncauj, haus txiaj quas lag tuaj ntawm cav. Txeg sim ncha xws li txeg luv, nyob sim ntxheeb xws txooj teb, nyob sim zag xws txooj Tsis tau na, ib pliag na. Ua seb Maij ne, nus muag, Maij lub suab, Maij nyob tsis tau li thiab. Tsis pais tiag yom, thuaib kawm taub hau. Cov niag thaub hlab no ces lawv ces coj pes pov tseg. Hlawv ne, hlawv. Xab ntuj taag kis ntxub taag kis nuav koj tsis nyob Yexus, yog tswv yim nkauj mog kom mis nkauj kab tsuas nyob Yexus. Yawm tau txuj moog xu laj, yawm tau sub nam sub txiv plaub teg plaub taw nyob nrug luag tau txob pov nab. Phib hauv hauv kaaj ntug taag kis kaaj, xab ntuj taag kis ntxub taag kis nuav.